Cyfarchion i chi i gyd yn 2025. Rydw i'n gobeithio byddai wedi arfer efo'r dyddiad newydd na erbyn y bydd y rhifyn yma o'r Wawr yn eich cyrraedd, ond wrth sgwennu'r geiriau yma, mae'n wythnos cyn y Nadolig, a phawb ohonom wedi mwynhau y cracer Nadolig ar Zoom neithiwr. O sôn am Zoom, mae'r mudiad wedi gwneud defnydd mawr ohono ers y cyfnod clo, gan gyflwyno rhaglenni amrywiol diddorol o fis i fis, a hefyd hwyluso pwyllgorau pan na feder pawb deithio i'r swyddfa yn Aberystwyth. Gobeithio i chi fedru ymuno â ni ym Medi, pa fu Siân Hywys yn trafod y gist heddwch a anfonwyd i America gan mlynedd yn ôl yn enw Merched Cymru. Glenys Morgan wedyn yn Hydref yn arddangos ei dawn gosod blodau. John ag Ann Owen yn Hachwedd yn ein tywys trwy dde America, trwy lun a hanes ei taith 3 mis i'r cyfandir hwnnw. A neithiwr roedd aelodau pob rhanbarth yn cyfrannu eitem at y cracer Nadolig. Mae'r arlwy yma fel rhaglen dymor cangen neu glwb yn tydi, a hynny heb symud o'r tŷ na thalu dim. A dyna fi wedi neidio 4 mis mewn paragraff. Gadewch mi fynd â chi yn ôl i ddechrau Medi a'r penwythnos preswyl yn Llanbedr Pont Steffan. Os nad ydych wedi bod ar un o'r penwythnosau yma, rydych chi wedi colli allan y fawr. Fel arfer, roedd bwrlwm, hwyl, cymdeithasu a bwyta am y ddeuddydd llawn. Cafwyd sgyrsiau difyr gan amrywiaeth o ferched talentog, cyngherddau safonol, llawer iawn o chwerthin a gwyb deithiau i'w cofio. Ddechrau Hydref bu Tegwen a Minnau, Bethan a Les, llywydd ac ysgrifennydd rhanbarth Meirionydd, mewn te prynhawn hyfryd yng Nghwmtir Mynach ger y Bala, yn dathlu hanner canfed pen blwydd cangen Bro Tryweryn. Rydw i wrth fy modd yn yr achlasuron yma, pan fydd hen luniau'r gangen dros y degawdau i'w gweld, a chynnyrch crefft llwyddiannus o wahanol gystadlaethau. Fe gawsom bnawn cartrefol hyfryd yn ei cwmni. Cangen arall oedd yn dathlu ym mis Hydref oedd mynachlog ddu, a grawn wedi fy ngwadd trwy alwad ffôn gan Tegwen i ymuno â nhw. Yn anffodus, doeddwn ni ddim yn gallu bod yno, felly fe anfonais nodyn llongyfarch ac ymddiheuriad. I gangen maen clochog. Rheini wedyn methu deall am beth roedd y Llywydd Cenedlaethol yn sôn. Wel, i gog fel fi mae enwau'r ddau le'n swnio'n debyg a hawdd gwneud camgymeriad. Ymddiheuriadau llais i'r ddwy gangen am fy mlerwch. Cafodd Tegwen am unau de prynhawn hyfryd arall yn Llanrhaeadr y Mochnant ym mis Hydref, yng ngwyl ranbarth Maldwyn Powys. Cafwyd croeso cynnes mwynder Maldwyn ar Iore, ac adloniant difyr cariad a'i thriciau hyd. Fel petai'r te ddim yn ddigon, roedd yn rhaid cael paned a bara brith wedyn cyn gadael. Braint i mi oedd cynrychioli'r mudiad, eto yn Hydref, yn angladd Olwen Griffiths a fu'n ysgrifennydd cenedlaethol Merched y Wawr o 1994 hyd 1997. Roedd wedi symud i lawer o wahanol ardaloedd o Gymru oherwydd galwad i gŵr fel gweinidog Wesle, a hithau'n ymuno neu sefydlu cangen o'r mudiad yn yr ardaloedd hynny. Roedd cynrychiolaeth gref o aelodau yno i'w chofio. Daeth cynrychiolydd o Age Cymru atom yn Aberystwyth ac esbonio'r gwaith yma'r mudiad hwnnw'n i'w wneud, gan ddangos i ni sut y medrwn ninnau hwyluso bywydau ein haelodau hun. Cawsom sgwrs hefyd a chyfle i holi Geraint Evans, oedd bryd hynny'n brif swyddog cynnwys S4C, ond sydd erbyn hyn wedi ei benodi'n brif weithredwr y sianel. Roedd amryw o'n haelodau wedi mynegu pryder am safon y Gymraeg yn rhai o raglennu'r sianel, ond bu'n barod i wrando'n gwrtes a rhoi safbwynt S4C ar y mater, a diolchwyd iddo am hynny. Yn Hachwedd roedd cangen Golan, rhanbarth Dwyfor, yn dathlu'r hanner cant, a Thegwen am unau ar ein trafel seto. Doedd yr un ohonom yn gyfarwydd ar ardal, felly dyma gychwyn mewn digon o bryd.
a chyrraedd yno'n llawer rhy gynnar. Sgwrsio mawr am hanner awr yn y car wedyn, i aros i'r aelodau gyrraedd. Cawsom noson arbennig o hel atgofion, gweld hen luniau, a garddangosfa gwaith llaw yr aelodau. A bwyd blasus wrth gwrs, mae yna lot fawr o fwyta yn digwydd yn rhinwedd y swydd yma. Mae'r cwis hwyl yn ddigwyddiad pwysig blynyddol yn Nhachwedd, am leser i oedd bod yn dyst yn y swyddfa i'r canlyniadau. By'r staff yn ddiwyd drwy'r mi nos yn ateb y ffonau, ac yn ystod saib bach, fe weithio'n allan fod 310 o ganolfannau, 157 o Dyma, a thros 700 o ferched ynghlwm ar noson. Gwych ynde? Gan nad ydy Radio Cymru'n darlledu'n fyw ar nos Wener bellach, fe gefais y fraint o gyhoeddi'r canlyniadau ar raglen Shelley a Rhidian fore tranoeth. Ond llongyfarchiadau mawr i bawb ac ymerodd ran. A gobeithio'n wir chi gael hwyl ar y noson. Digwyddiad mawr arall ein haelodau yn Nhachwedd ydy'r ffair Iaf, a dros 90 ohonyn nhw wedi cystadlu, gyda dros 200 ymgais. Bu Tegwen, y staff a'r swyddogion hyrwyddon brysur yn gosod y cynnyrch yn atyniadol i'w arddangos, a minnau'n rhyfeddu at ddyfeisgarwch a chreadigrwydd y gwaith. Mi fyddwn ni wedi rhoi gwobr i bob un ohonyn nhw. Cefais i a Tegwen sgwrs gyda Sian Cothi ar ei rhaglen radio i godi ymwybyddiaeth o'r cystadlu, ac fe fi gwerthu brwd ar y stondin sgarffiau dros y ddeuddydd. Erbyn hyn, mae 3,010, 763 a 62 o geiniogau yn y coffre, a fy niolch y fawr i bob un ohonoch am gyfrannu ac am brynu. Fel arfer mae'r rhagfyr yn frith o wasanaethau carolau o fewn y mudiad, ac eleni ymhennal y cynhalwyd llith a charol rhanbarth Meirionydd. Cafwyd amrywiaeth o ddarlleniadau a charolau a'r casgliad at Eich Cymru, gan ein bod mewn cydweithrediad â nhw i gyhoeddi taflenni gwybodaeth drwy'r Gymraeg. Roedd paned a dewis helaeth o gacennau ar gael cyn i ni adael am adref wrth gwrs, diolch i ferched Cangen Pennal. Nos tranoeth roeddwn ymhentref groes ger Dimbych, rhanbarth Aberconwy, yn ei gwasanaeth nadolig hwythau, gyda darlleniadau a chydganu carolau dan arweiniad medrus Mair Beach. Roedd y casgliad yno at Ambulans Awyr Cymru, a minnau'n cael cyfle i ddiolch i'r aelodau, cyn paned am inspai cyn y siwrne adre. Bwyd eto, dwi'n eich clywed yn ei ddeud. Tarodd storm dara y Sadwrn canlynol a gadael difrod dychrynllyd ym mhob man. Ond roedd plygen Cangen Caerfyrddin ar y nos Sul a casgliad eto at Ambulans Awyr Cymru. Felly ffwrdd â fi gan adael tŷ heb drydan, heb linell ffôn na derbyniad ffôn symudol. Daeth y gŵr efo mi ac fe gawsom wasanaeth hyfryd gyda datganiadau gan hen ag ifanc, corau lleol ac eglwysu'r ardal. Dathliad oedd digwyddiad olaf 2024 i mi, a hynny yn Llandudno gyda changen Mochtre, rhanbarth Aberconwy, a oedd yn dathlu'r 100, gyda chinio nadolig ganol dydd blasus. Roeddwn ni'n poeni braidd y byddai pawb yn ddiarth i mi yn y gangen, ond wir, cefais groeso cynnes gan wynebau cyfarwydd a rhai newydd i mi, a ffori eto drwy luniau'r gangen dros y blynyddoedd, a gweld gwaith crefftus rhai o'r aelodau. Diweddglo hyfryd i'r flwyddyn, a minne wedi mwynhau pob munud ohoni. Diolch i bawb am y croeso ym mhob man, a diolch arbennig i Tegwen, staff y swyddfa a'r swyddogion hyrwyddo am gyfeillgarwch cynnes cartrefol bob amser. Rhaid bod yn barod am ddigwyddiadau 2025 rwan.